Бисмиллах. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Тховса иссолгӀа терхӀаш дӀадевли вай. БархӀ марха дӀадели вай. Алхьамдулиллах. Тховсалера дарсан цӀе: في حكم الصيام, марха кхабарехьа долуш долу хьикматаш. Хьикмат боху, мудрость боху ду, оцу марха кхабарехьа хӀун мудрость ю? Ӏелимнеха дешнаш ду цу хьокъехьа, массех мудрость ю оцу марха кхабарехь аьлла, и мудростьша, и хьикматша тахана хьахо хьовсур ду вай, иншааллах. عباد الله، اعلموا رحمكم الله أن الله سبحانه له الحكم التامة، الحكم التام والحكمة البالغة فيما خلقه وفيما شرعه. Шуна дӀахаийла, боху жен яздинчо. Сийлахь волуш волчу АллахӀана кхоччуш хьукам хилар, дуьззина хьикматаш хилар, шен лайшна шарӀ дина долуш долчу хӀуманашкахь. فهو الحكيم في خلقه وفي شرعه. АллахӀ хьукмане ву шен халкъана тӀехь а, шен шарӀехь а. لم يخلق عباده لعبا. Шен бераш, шен Ӏибадаш, шен лайш АллахӀа кхоьллина ма дац ловзарца. ولم يتركهم سدى. Кхолла а кхоьллина, тӀе хӀумма ца дуьллуш ца битина цо уьш боху. ولم يشرع لهم الشرائع عبثا. Я АллахӀа ша оцу шен лайшна тӀедехкина долуш долу шарӀа барамаш, норманаш уьш бекашна забарен дехкина ма дац боху. Муьлхха АллахӀа шен лайна тӀедиллина долуш долу хӀума шеца цхьа хьикмат, цхьа мудрость йолуш бен ма дац. بل خلقهم لأمر عظيم. Цхьана боккхачу белхана кхоьллина ду АллахӀа и хӀума. وهيأهم لخطب جسيم. Цхьана боккхачу белхана кхоьллина бу цо уьш. Кечйина бу цо уьш. وبين لهم الصراط المستقيم. Нийса некъ АллахӀа билгал баьккхина. وشرع لهم الشرائع. АллахӀа оцу шен халкъана шарӀаш, хӀора умматан хьаьжжина, шен-шен уммате хьаьжжина шарӀаш бин дина. يزداد بها إيمانهم, оцу нехан ийманаш оцу шарӀанций совдовлуш. وتكمل بها عبادتهم, оцу шарӀаш леладарций церан Ӏибадат дуза а душ. فما من عبادة شرعها الله لعباده إلا لحكمة بالغة. АллахӀа шен лайшна цхьа а шарӀ, Ӏибадат тӀедиллина ма дац, цу Ӏибадатца цхьа кхачаме долуш, мудрость йолуш бен. علمها من علمها, хуучунна хиъна иза, وجهلها من جهلها, ца хуучунна ца хууш дисна иза. وليس جهلنا بحكمة شيء من العبادات دليلا على أنه لا حكمة لها. Вайна цхьана хӀумангахь долуш долу хьикмат ца довзар, вайна и ца довзар аьлла, оцу хӀумангахь хьикмат дац бохург дац шуна. بل هو دليل على عجزنا وقصورنا عن إدراك حكمة الله سبحانه. Муххале вай цунна тӀекхуьуш дацахь, вай ду шуна цигахь бехке, и ца довзар, и ца кхетар оцу хӀуманах. Амма и ша хьикмат, мудрость доцуш дац шуна. АллахӀа довзар бохуш долчу хӀуманна хьокъехь боху вайга, адамашка: وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. Ӏилманах шуьга делларг цхьа кӀеззиг бен дац шуна боху. Адаманна хӀокху дуьненан белхашах мел чӀогӀа кӀорге и Ӏилмангахь шен дагахь ваьллехь а, цунна долуш долуш долчу хьукманах, долуш долуш долчу хӀуманаха цхьа кӀеззиг бен дац шуна боху цуьнгахь дерг. وقد شرع الله العبادات ونظم المعاملات ابتلاء وامتحانا لعباده. Сийлахь волуш волчу АллахӀа Ӏибадаташ тӀедехкина шен лайшна, нахана юкъахь лело дезаш долу хӀуманаш билгалдаьхна низамехь. ХӀунда? ابتلاء وامتحانا, уьш зуьйш цу хӀуманций. ليتبين بذلك من كان عابدا لمولاه, шен элан Ӏибадат деш верг къасто, билгалваккха, ممن كان عابدا لهواه, шен дегӀан лааман Ӏибадат деш волчух къастош ву и Дала боху цу хӀуманций. وهو فمن تقبل هذه الشرائع, и Дала шена билгалдаьхна долу шарӀаш къобалдинарг мила валахь, وتلك النظم, и Дала билгалдаьхна долуш долу низамаш лардеш верг мила валахь, بصدر منشرح, дог реза долуш, ونفس مطمئنة, шен са паргӀат долуш цу хӀуманций, فهو عابد لمولاه, и ву-кх шен элан Ӏибадат деш верг. راض بشريعته, цуьнан шарӀан реза хилла. مقدم لطاعة ربه على هوى نفسه, АллахӀан муьтӀахь хилар шен дегӀан лаамал хьалха даьккхина. И ву-кх иза боху, хила ма веза верг. ومن كان لا يقبل من العبادات ولا يتبع من النظم إلا ما ناسب رغبته ووافق مراده فهو عابد لهواه. Оцу Дала шена тӀедехкина долуш долчу хӀуманашха шена товш дерг, шеца догӀуш дерг леладеш, шеца ца догӀу аьлла хеташ дерг, шена ца товш дерг дӀатоттуш верг а боху, иза шен дегӀан лааман лай ву шуна боху. ساخط لشريعة الله, Делан шарӀан реза а воцуш верг ву шуна иза. معرض عن طاعة ربه, шен элана букъ тоьхнарг ву шуна иза, цунах дӀавирзинарг ву шуна иза. جعل هواه متبوعا لا تابعا. Шен дегӀан лаама, шен дегӀан лааман тӀаьхьа вогӀуш хила иза, и дегӀан лаам шена тӀаьхьа а ца базош. وأراد أن يكون شرع الله تابعا لرغبته. Делан шарӀа шен лаамашна тӀаьхьадаза лии цунна, مع قصور علمه, шегахь Ӏилма кӀезиг долушшехь, وقلة حكمته, шен хӀуманна тӀекхиар кӀезиг долушшехь, мудрость шегахь кӀезиг хиларций. Къуръан чохь боху Дала: «ولو اتبع الحق أهواءهم». Бакъо церан лаамашна тӀаьхьа йозуш елхьарий, хӀун хир дара? «لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن». Стиглашкахь, лаьттанашкахь мел верг, цу юкъахь мел долу хӀума доьхна дӀадер ма дара. «بل أتيناهم بذكرهم», муххале АллахӀо царна сийлахь долуш долу хӀума ма даийтина цаьрга. «فهم عن ذكرهم معرضون», уьш цу сийлахь долуш долчу хӀуманах букъ тухуш бу, Къуръан ду иза. «ومن حكمة الله سبحانه», АллахӀан мудростах ду, «أن جعل العبادات متنوعة», и Ӏибадаташ АллахӀо бес-бесара дар. Уьш бес-бесара дар АллахӀан мудрость ю. «وليمحص الله الذين آمنوا», бусулба нах Дала къаста а бан. «فإن من الناس من قد يرضى بنوع من العبادات ويلزم به، ويلتزم به». Нахаха цхьаберш хуьлу боху, цхьадолу оцу Ӏибадатийн дакъошха реза хуьлу уьш леладеш, «ويسخط نوعا آخر», кхидерг дӀатосий дуьтуш, «ويفرط فيه», цунна оьгӀаз а ведий, и дӀатосий дуьтуш кхидерг. «فجعل الله من العبادات ما يتعلق بعمل البدن كالصلاة». Оцу АллахӀо адамна тӀедехкина долуш долу Ӏибадаташах цхьадолу Ӏибадаташ хьайн дегӀаца къахьоьгуш дан дезаш дерг ду. Ламаз, масалан. «ومنها ما يتعلق ببذل المال المحبوب إلى النفس كالزكاة». Кхидолу Ӏибадаташ ду, хьайн дегӀан дезаш долуш долу хьайн даьхний Делан некъа тӀехь дӀадаларца, АллахӀан муьтӀахь хиларца Ӏибадаташ ду, масалан, закат. «ومنها ما يتعلق بعمل البدن وبذل المال جميعا كالحج والجهاد». И шиъ а цхьана чохь, цхьана Ӏибадатехь гулделла Ӏибадаташ ду. Масалан, хьайн дегӀаца къахьегар, хьайн даьхница, хьайн даьхний Делан некъа тӀехь дӀадалар. Иза хьаьж деш, масалан, Делан некъа тӀехь гӀазот деш. «ومنها ما يتعلق بكف النفس عن المحبوبات ومشتهياتها». ومشتهياتها كالصيام. Оцу Ӏибадаташах цхьадолу Ӏибадаташ ду, хьайн дегӀ ахь духтоха дезаш, бухехь, в основе Дала магийна долуш долу, хьанал дина долуш долу хӀуманаша Цхьа определённый заман чохь царах вухкхетарца. Масалан, марханаш кхабар, марха кхобу заман чохь. فإذا قام العبد بهذه العبادات المتنوعة, оцу кепара бес-бесара долуш долу Ӏибадаташ оцу шен Аллахье лайно дахь, وأكملها, уьш дуьззина дан а гӀерташ, على الوجه المطلوب منه, шегара Аллахьо и ма-лиххара, دون سخط, реза воцуш хилар а доцуш оцу Ӏибадаташна, أو تفريط, я цу тӀехь ледарло яр а доцуш, فتعب وعمل وبذل وكان محبوبا إليه, и ша йолу Ӏамал шен ницкъ кхочу барамехь яа а гӀерташ, уьш едда заман чохь кӀадлуш, и Ӏамал еш, шена дезачохь дӀа а луш, оцу кепара и валахьа, и ву шуна Аллахьана билггал муьтӀахь хилла. امتثالا لأمره ورضا بشرعه, Аллахьана цуьнан омарш муьтӀахь хиларца и цо дарца, шарӀан реза волуш цо и дарца. كان ذلك دليلا على كمال عبوديته, иза Аллахьан кхоччуш Ӏибадат деш волчарах хиларна тӀенисвеш далил ду иза боху. وتمام انقياده ومحبته لربه, Аллахь везаш, цунна кхоччуш муьтӀахь хиларх, وتعظيمه له, Аллахь вон ма веза воккхавечарах ву иза. فتحقق فيه وصف العبودية لله, тӀаккха Аллахьана билггал Аллахьан Ӏибадат дечарах, Ӏибадат деш волу лайшах ву иза аьлла, соцу иза тӀаккха. إذا تبين ذلك فإن للصيام حكما كثيرة. Вайна хӀинца хьалха дийцинарг дерриге билгалдаьлча, хаа ду вайна оцу марха кхабарехь дуккха мудросташ хилар. استوجبت أن يكون فريضة من فرائض الإسلام وركنا من أركانه. Иштта хьикматаш, иштта мудросташ ю оцу марха кхабарехь. Уьш дукха еза хиларна, яккхий хиларна вайна цецдовла хӀума доцуш, и марха Дала шен бусулба дин богӀамашах цхьа богӀам цунах бар, фарзашах цхьа фарз дар. ХӀинца и мудросташ ша-ша йоккхуш, массех хьахор ю вай цара. فمن حكم الصيام, оцу марха кхабаран мудросташах ду, أنه عبادة لله تعالى يتقرب العبد فيها إلى ربه بترك محبوباته ومشتهياته من طعام وشراب ونكاح. И марха кхабар Аллахьан герга веш долу Ӏибадатех Ӏибадат ду, цо шен дегӀан лаамаш Ӏадбитарца даарах, маларах, марзо эцарх. فيظهر بذلك صدق إيمانه, цо иштта уьш Делан дуьхьа Ӏаддитаро цуьнан ийман бакъ хиларна тӀенисво, وكمال عبوديته لله, Аллахьан цо Ӏибадат дар дуьззина хиларна тӀе а нисво, وقوة محبته له, Аллахь цунна баккъал даггара чӀогӀа везаш хиларна тӀенисво, ورجائه ما عنده, Аллахьан гергахь долчуьнга и сатуьйсуш хиларна а тӀенисво. ХӀунда Аллахьо марха кхаьбча шена хуьлуьйтур ю аьлла ял, уггар хьалха дуьнен чохь Дала цунна гечдийр долуш хилар, цуьнан къиношна, даггара Аллахь теша а тешаш, дикане са а туьйсуш цо и кхабарца. Цул совнаха кханалерчу къематдийнахьа цо кхаьбна долуш долчу мархо цунна шафаӀат дийр долуш хилар, и марханаш дукха кхабарца я Райян олу ялсамани чу вогӀуьйтур волуш и хилар. فإن الإنسان لا يترك محبوبا له إلا لما هو أعظم عنده منه. Цхьана адамо шена дезаш долу хӀума Ӏад ма ца дуьту боху. Цунна дуьхьала ша дитина долуш долчу хӀуманал а кхин доккханиг шена дуьхьал хир дуй хиъчий бен. Иза Аллахо ялсамани чу вахийтар ду и цо кхобуш долу марханца. ولما علم المؤمن أن رضا الله في الصيام ترك شهواته المجبول على محبتها. Аллахь шена реза хир волуш хилар, и реза хиларца, и декъала хир волуш хилара, оцу марха кхабарца шена девзаш, шена деза кхоьллина долуш долу хӀуманаш Делан дуьхьа Ӏаддуьту цо. قدم رضا مولاه على هواه, шен дегӀан лаамал Аллахьан шена тӀехь чекхбаккха лаьаш болу лаам чекхбоккху цо. فتركها, цундела Ӏадда дуьту цо иза. ولذلك كان كثير من المؤمنين, цундела хьалха дӀабахана хилла болуш болу, Делах тешаш болу бусулба нах, لو ضرب أو حبس على أن يفطر يوما من رمضان بدون عذر لم يفطر». Хьалоций, Дала хьайна фарз дина долуш долу марханашах цхьа марха дохаде боху шена йитчи, ша чуваьлчи, ша мел хьийзийчи, и даста бакъо луш шарӀо бахьана доцуш, шега даста боху ша хьийзийча, и цхьа марха дохош ца хилла царна. Оццула цунна дозалла меттиг йовзуш. وهذه الحكمة من أبلغ حكم الصيام وأعظمها. ХӀара вай хьахийна йолуш йолу мудрость иза яккхийчу яккхий кӀорге а йолуш йолу мудросташах ю иза. ومن حكم الصيام, оцу марха кхабарийн мудросташах ду, أنه سبب للتقوى, марха кхабаро Делах кхерарехь сов воккхуш хилар. كما قال سبحانه وتعالى, Къуръан чохь АллахӀо и билгал ма-даккхара: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман диллина нах, боху Дала Къуръан чохь, كتب عليكم الصيام, марханаш фарз дина тӀедехкина шуна, كما كتب على الذين من قبلكم, шул хьалха дӀабаханчарна и марханаш фарз дина тӀедахкарх терра. Бахьана: لعلكم تتقون, и марханаш кхабарций шу Делах кхерарехь сов долу. فإن الصائم, и марха кхобуш верг, مأمور بفعل الطاعات, Далла муьтӀахь хилар, Далла муьтӀахь хилар Ӏамал ярца омра дина ву шега. واجتناب المعاصي, Дала ма де аьлла долуш долу хӀуманах гена валар омра дина ву и шега. كما قال النبي, пайхамар ма-аллара, صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور, харцдерг дийцарх вуха ца кхеташ верг, и харцдерг дийцар Ӏад ца дуьтуш верг, والعمل به, гӀо Ӏамал яр Ӏад ца дуьтуш верг, والجهل, Ӏеса хилар Ӏад ца дуьтуш верг, فليس لله حاجة, АллахӀ хьашт вац шуна, في أن يدع طعامه وشرابه, цо шен даар, малар Ӏаддитарх боху. Бусулба стага харцо юьйцуш, аьшпаш буьйцуш, бага мел деаниг дуьйцуш, гӀо бага а екаеш, гӀо Ӏамал еш, Ӏеса хуьлуш мархий баттахь волахь, делахь яа а ца юу цо, марха ду бохуш шен. Я мала а ца молу цо, меца Ӏаш ву-кх иза. АллахӀа хьан меца Ӏарх хьашт вац боху. АллахӀан хьан меца Ӏар оьшуш дац хьуна нагахь санна хьо кхин мел дерг деш волахь. Марха кхабаран Ӏалашо яц адам мацаллица гӀелдан. Марха кхабаран Ӏалашо ю хьо Делах кхерарехь сов валийта. А Делах кхерарехь сов вер вуй стага, марха доцуш санна, марха долу заман чохь адама оьзда мел доцург цо дуьйцуш хилча, эхь мел дерг цо деш хилча, къинош цо летош хилча. وإذا كان الصائم متلبسا بالصوم, марха кхобуш верг, ша марха кхобу заман чохь, فإنه كلما هم بمعصية, шена Ӏеса хила дагадеъча, تذكر أنه صائم, со марха долуш ма ву олий дагадогӀу цунна. فامتنع عليها, оцу къинах вухкхета иза тӀаккха, шен мархан лерам беш. ولهذا أمر النبي, цундела пайхамар омра ма дина, الصائم, марха кхобуш волчуьнга, أن يقول لمن سابه أو شاتمه, шеца дов деш волчуьнга, шега луьйш волчуьнга ала аьлла: إني امرؤ صائم, со марха долуш ву хьуна, алий. Хьо марха долуш ву, цхьамма ван а веана, хьан кочу а веана, хьоьга бага етташ, луьйш, хьоьца дов кхийдеш ву иза, ахь дан дезарг, сан тахана марха ду хьуна, хьох тера лелар вац со, алий, юхакхета боху. تنبيها له على أن الصائم مأمور بالإمساك عن السب والشتم. Само еш боху цо иза, марха кхобуш волу стага меца Ӏарх тоьуш дац, даарх, маларх ву кхетта, бага ека еш харц. وتذكيرا لنفسه بأنه متلبس بالصوم, ша марха кхобуш хилар дага а доуьйтуш, فيمتنع عن المقابلة بالسب والشتم, цунах тера тӀаккха лела а ца лелаш иза, бага етташ, луьйш. Цо хӀуъа леладахь, хьо хьайн марха лардан дезаш ву, бохург ду иза. ومن حكم الصيام, оцу марха кхабарна хьикматашах, мудросташах ду, أن القلب يتخلى بالفكر والذكر. Адамийн дог маьрша хуьлу, паргӀат хуьлу, ойла ян, хӀума хьалаца. لأن تناول الشهوات يستوجب الغفلة. ХӀунда аьлча адаманна оьшуш дезаш долу хӀуманаш цо лелийча, даарх, маларх, марзо эцарха, Цо и адам гӀопал хилар тӀедоуьйту цунна боху. وربما يقسي القلب, дог дакъа долуьйту цо цунна. ويعمى عن الحق, бакъо ца гучу хьол тӀе воккху цо иза. ولذلك أرشد النبي, цундела аьлла пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цундела вай пайхамар тӀенисдина, хьехар дина, إلى التخفيف من الطعام والشراب, даар-малар кӀезиг де. فقال, цо боху, صلى الله عليه وسلم: ما ملأ ابن آدم وعاء شرا من بطن. Адамо цхьа а хӀума юьзна ма яц, шелла гӀо хӀума юьзна ма яц гайнала. Уггар гӀо ахь юза тарлуш ерг и хьайн гай ду хьуна боху. بحسب ابن آدم, адаман кхачаме ма ду боху, لقيمات يقمن صلبه. Иза дӀалела кӀеззиг цо юуш йолу яам кхачаме ма ю цунна боху. فإن كان لا محالة, нагахь санна хьо яъне ца юуш Ӏаш ваций боху, فثلث لطعامه, хьайн желудок кхаа декъе йоькъийла ахь боху пайхамар, صلى الله عليه وسلم. КхозлагӀа дакъа яаман ду хьуна, хила еза хьуна хьан желудокан. وثلث لشرابه, шолгӀа дакъа оцу кхааннах молуш йолчу хӀуман, жидкостан хила еза хьуна. وثلث لنفسه, кхозлагӀа дакъа са дӀа а йиталахь боху, лекхаш хьалакхаччалц ахь йиъча са ма ца даккхалой. وفي صحيح مسلم أن حنظلة الأسدي وكان من كتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم, оцу Аль-Хьанзала бохуш волчо, и пайхамар писар хилла ву иза, цо аьлла аьлла ду, قال للنبي, пайхамаре боху цо, صلى الله عليه وسلم: نافق حنظلة. Хьанзалас-м нифакъ динай теша моьттуш ву хьуна ша боху пайхамаре цо. Ша шех къамел деш ву и пайхамаре. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وما ذاك؟ ХӀунда хета хьуна иштта аьлла боху пайхамар цуьнга? ХӀунда хеташ ду хьуна, хьо мунепикъ ву аьлла, хӀунда хета хьуна боху пайхамар? ХӀинца ша хӀунда хета дуьйцуш ду Хьанзалас. قال: يا رسول الله, хӀай Делан элча, نكون عندك تذكرنا بالنار والجنة حتى كأنا رأي عين. Хьоьца тхо хевшина Ӏаш, ахь хьехам бечу заман чохь, ахь жоьжахати юьйцуш, ахь ялсамани юьйцуш, оцу хьола тӀехь тхо долчу хенахь, и жоьжахати, ялсамани тхайн бӀаьргашна хьагуш йолчу санна, ийманаш сов долу тхан, кхерам хуьлу тхан, и ялсамани сатийсар хуьлу тхан. فإذا خرجنا من عندك عافسنا الأزواج والأولاد والضيعات. Хьо волчуьра ара а довлий, тхо тхайн зударий, бераш, тхайн хӀусамаш йолчу дугӀа ма-дирзина, яъни, فنسينا كثير, ахь дийцинарг дукха дерг дицло тхо. Юха я ийманаш охьадовлу тхан боху. Хьоьца ахь хьехамаш бечу заман чохь тхайн уровень иймана хьаладаьлла карадо тхуна, и ялсамани, жоьжахати гуш санна хьола тӀе а довлий. Амма хьо волчуьра дӀа а дахана, тхайн дуьненан белхашца тхо занятый ма хилла, яъни, юха я хьалха делча хьола тӀе охьадоху тхо. ТӀаккха и мунепикъал хеташ хилла-кх цунна шегахь дерг. ТӀаккха пайхамар боху: ولكن يا حنظلة ساعة وساعة. Адамийн хьал иштта ду хьуна боху. Цкъа дика хуьлу хьуна цуьнан хьал ийманца, юха гӀийла хуьлу хьуна цуьнан боху. Даим цхьана уровнехь лаьтташ дац хьуна боху цо. То есть адамийн общество, мича юкъахь Ӏаш ву, цунна уллехь волу накъост мила ву, мича тӀехь хьалакхиош ву иза, муьлхачу хӀуманна тӀехь ву иза хьаьжжина, хуьлуш ду адамийн хьал. Дика далахь, вон далахь. Оцу Хьанзалига боху цо, ساعة وساعة боху, то есть цкъацкъа дика хуьлуш, цкъацкъа вон хуьлуш, хуьлуш ду хьуна иза. Хьо мунепикъ вац хьуна боху цо цуьнга. Кхечу хьадисехь деана ду, иштта маьӀна долуш долу. Сахьабиша: «Я Расулаллах, хьоьца долу заман чохь ахь ялсамане, жоьжахати юьйцуш, ахь дин дуьйцу заман чохь, тхо лаьттахь ду, стигалахь ду ца хууш хьал хуьлу тхоьгахь, оццул ийманаш совдолий. Тахана делчи а реза хир долуш, оццул чӀогӀа ийманаш хьаладовлу шайн. Амма хьо волчуьра тхо цӀа доьрзий, оцу цӀахь йолуш йолу заботанаша юханехьа догӀун и хьал гӀелдоккху тхан». Пайхамар боху цаьрга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Вай хьехам беш, вай вовшахкхетта мажлисехь санна, шу ийман оцу уровнехь шу цӀа дахчий шу хиллехьарий, хуьлуш далахьарий, стигалара маликаш охьа а дуьйш саламаш лур ма дара шуьга. Иштта хир дара шу хьал». Делахь, хьал хийцалуш ду аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха: «إن النفس إذا جاعت وعطشت صفا القلب ورق، وإذا شبعت عمي القلب. Адам вуьзна волу заман чохь, чӀогӀа вуьзна волу заман чохь, цуьнан дог бакъонах, бакъонна тӀехь и бакъо хьаэцарна, цу тӀегӀертарна тӀехь гӀийла а хуьлу, цунна бӀаьргаша бакъо гарх и мецош санна ца хуьлу. ومن حكم الصيام, оцу марха кхабаран мудрашах ду, أن الغني يعرف به, вехаш волчун оцу марханаш кхабарций девза, قدر نعمة الله عليه بالغنى, оцу вехаш хилийтарций АллахӀа шена дина долуш долу ниӀматаш. حيث أنعم الله تعالى عليه, АллахӀа шена дина долуш долу и ниӀматаш, بالطعام والشراب والنكاح, даар шен хиларца, малар хиларца, шен хьанал марзо эца зуда хиларца, وقد حرمها كثير من الخلق, дуккха а нехан и доций, цу мархийн баттахь билгалдолу. فيحمد الله على هذه النعمة ويشكره على هذا التيسير. АллахӀан тӀаккха оцу ниӀматан, оцу вехаш волчу адамо хастам бо, и хӀума шена атта дарна АллахӀан баркалла олу цо. ويذكر بذلك أخاه الفقير. Оцу хьоле ша ваьлча, шен гӀийла волуш волу, миска волуш волу бусалба ваша а дагавогӀу цунна. الذي ربما يبيت طاويا جائعا. ТӀетаса а йоцуш, я тӀеюха а йоцуш, лар тӀехь, меца а волуш дӀавуьсуш волу, и шен бусалба ваша дагавогӀу цунна, къен Ӏаш волу. فيجود عليه بالصدقة يكسو بها عورته ويسد بها جوعته. ТӀаккха и шена дагавеача, и ниӀмат шена хиъча, и шен гӀийла волуш волу тӀедуха даа-мала а доцуш волу вешина тӀедуха дала а дезий хаьа цунна, и меца вита ца везий хаьа цунна, и хӀума духтуху цо цунах. ولذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم, цундела ма вара пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, أجود الناس, шен дахарехь чӀогӀа комаьрша стаг. وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل يدارسه القرآن. Оцу мархийн баттахь, и Жабраил шена тӀедуссу заманчохь Къуръан Ӏамадан, кхин чӀогӀа комаьрша хиларехь соввалар боху пайхамар. Шен дахарехь вара и комаьрша боху, амма мархийн баттахь и комаьршалла бохуш долу хӀума гуттар а чӀогӀа совдалар боху пайхамаре, صلى الله عليه وسلم. ومن حكم الصيام, оцу марха кхабаран мудрашах ду, التمرن على ضبط النفس, шен дегӀ тренировать дар. Шен дегӀ тренировать до оцу марха кхабаро. والسيطرة عليها, и дегӀ шен карахь хуьлуьйтучу кепара. والقوة على الإمساك بزمامها حتى يتمكن من التحكم فيها ويقودها إلى ما فيه خيرها وسعادتها. Иштта шен дегӀ карадерзадо цо цу марха кхабарций, даарх, маларх, шен шахӀваташах вухкхетарца. Оцу шен дегӀан дуьста шен карахь хуьлуьйтуш. Шен дегӀана, шен дегӀан лаамаш охьатаӀабан, и дегӀ дикачу хӀумане, ша декъала хиларе дӀадига. فإن النفس أمارة بالسوء, и дегӀ ахь шен лаамехь Ӏаддуьтий, ахь лела а ца деш, шен лаамехь Ӏаддуьтий, оцу дегӀо гӀо белхаш бойту хьоьга, إلا ما رحم ربي, АллахӀа къинхетам бинарг воцург. فإذا أطلق المرء لنفسه عنانها أوقعته في المهالك. Нагахь санна стаго дуьста шен дегӀ леладарехь хьалаьцна хила дезаш долу дӀа а хецна, хьайна ма луъу лела ала, шен са Ӏаддуьтий, шен дегӀ Ӏаддуьтий боху, цо адам хӀаллакваларе, хӀаллакваре вуьгу шуна боху. وإذا ملك أمرها وسيطر عليها تمكن من قيادتها إلى أعلى المراتب وأسنى المطالب. Амма нагахь санна цо и дегӀ леладой, ша цуьнга ша ца лелавойтуш, шен дегӀе ша ца лелавойтуш, ша шен дегӀ леладой цо боху, тӀаккха цунна белхаш атта хуьлу хьуна, тӀекхача лууш долчу хӀуманна тӀекхача атта хуьлу хьуна цунна боху. ومن حكم الصيام, оцу марха кхабар мудрашах ду, كسر النفس والحد في كبريائها حتى تخضع للحق، حتى تخضع للحق وتلين للخلق. Адам ша по натуре хьалаьцча, ша дуьзна долу заман чохь, ша цхьанне хӀумане хьашт долу заман чохьа высокомерный хуьлуш ду. Особенно адам дуьзна долу заман чохь. Бакъо тӀелацарха хуьлу и, иштта кура ойла йолуш. Кхидолуш долу халкъана лакхара хеташ кура хуьлу иза. فإن الشبع والري ومباشرة النساء يحمل كل منها على الأشر والبطر والعلو والتكبر على الخلق وعن الحق. Адам вуьзна хиларехь, даимна вуьзна хиларехь, хьогах цкъа а ца хуьлуш, даим хиларехь, шен дегӀан лаамаш зударшца кхочушбарехь, даим оцу хӀуманна тӀехь долуш долу адама уггар хьалха бакъо хьалацарх, бакъо тӀелацарх высокомерный хуьлу иза, кхидолуш долчу адамашна высокомерный хуьлу иза боху. وذلك أن النفس عند احتياجها لهذه الأمور تشغل بتحصيلها. Адаманна и марха тӀедиллар мудрашах цхьа мудрость ю, и меца хиларо куралла, высокомерие бохуш долу хӀума цуьнан дегӀехь кагдеш хилар. Уггар лахара барамехь полностью дӀа ца даккхахь цо и охьатаӀош хилар. И охьатаӀийначу моментехь бен иза самаволуш вац. Хьажахь дуьхьал, со-м дуьхьал цхьа адам ма хилла гӀийла. Оцу кепара дуьхьал, со хӀунда ву аьлла, самаволуш вац иза, маца велча, хьагвелча, оцу хьол тӀе ваьлчий бен. ومن حكم الصيام, оцу марха кхабар мудрашах ду, أن مجاري الدم تضيق بسبب الجوع والعطش. Марха кхобу заман чохь адамийн пхенаш дац, уьш мелла дукъало аьлла ду. Нийса дуй иштта? Лор, хьоьга хоттур ду вай. Полностью дукъало ца бо уьш. То есть обычно ахь яам юу заман чохь цу чухула ахь яаман тӀера витамин дерг, кхидерг лелах терра, мелла шорделла хуьлу бо уьш. Амма ахь яам ца юуш цхьа хан йолийти боху, может, не с первого дня, но иштта хан йолуьйтуш, хьо меца Ӏаш цхьа хан яьлча, и пхенаш мелла гатделла хуьлу бо уьш, чем обычно. ТӀаккха бо: فتضيق مجاري الشيطان من البدن، فإن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم. Пайхамар ма-аллара, шайтӀа адамийн дегӀа чухула лела заман чохь пхенаш чухула лела аьлла ду иза. Цунна лелаш йолу и меттиг гатто ю ахь боху, ахь марха кхобу заман чохь. كما ثبت ذلك في الصحيحين عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамарах и сецна ма-хиллара. Къаьсттина кегий нах бац, цаьрга пайхамар весет деш аьлла: يا معشر الشباب, хӀай кегий нах, من استطاع منكم الباءة, шух зуда яле аьтто берг мила валахь, то есть материально аьтто берг мила валахь зуда яле, فليتزوج, зуда ялайойла цо боху пайхамар, صلى الله عليه وسلم. فإنه أغض للبصر, шен бӀаьрса хьарам долчу хӀуманах ларба, бӀаьргаш ларба аьтто боккхуш хӀума ду шуна и зуда ялаяр. وأحصن للفرج, шен Ӏоврат хьарам дина долуш долчу хӀуманах ларда аьтто беш хӀума ду шуна иза. ومن لم يستطع, зуда яле аьтто боцург, فعليه بالصوم, цо марханаш кхаба деза боху пайхамар. فإنه له وجاء, и марха кхабар цунна защита ю шуна боху. ХӀунда марха кхабаро шахӀват гӀелдо дела. فجعل الصوم وجاء لشهوة النكاح, зуда езар бохуш долчу хӀуманна тӀехь шахӀват оцу марха кхабаро гӀелдо дела. وكسرا لحدتها, гуттар а чӀогӀа и езаш волчун гӀелдо цо, гӀийла долчунна цхьа хан яллалц, марха кхаьбна валлалц дицдолуьйту цо. ومن حكم الصيام, оцу марха кхабар мудрашах ду хьуна боху, ما يترتب عليه من الفوائد الصحية, марха кхабаро тӀебохьуш болу пайданаш могушаллин, التي تحصل بتقليل الطعام وإراحة جهاز الهضم لمدة معينة. Адамо яам ца юуш, цхьа определённый хан дӀаяьхьча, цунна А пищеварение бохуш долу хӀума дац, то есть кишечник, желудок, и ша ерриге дӀацӀанъяла йолало боху. وترسب بعض الرطوبات والفضلات الضارة بالجسم وغير ذلك. Адама яам ца юуш цо цхьа хан яьккхича, цунна дегӀа чуьра токсинаш ара йолайовли. Токсинаш, шлакаш, кхидолуш долу хьан дегӀахь хила ца езаш йолу хӀумаш яц, уьш хьан дегӀа чуьра постепенно ахь яам кӀезиг яаро, жим-жим, жим-жим цӀанъеш ю боху организм. И пайда бу оцу марха кхабарехь физически хуьлуш болу пайданашах. فما أعظم حكمة الله وأبلغها. Ма инзаре даккхий мудраш ю, яккхий мудраш ю, ма баккхий пайданаш бу оцу АллахӀа мудраш, АллахӀа тӀедехкина долуш долчу хӀуманашкахь. وما أنفع شرائعه للخلق وأصلحها. Ма пайдехь, ма дикий хили АллахӀа шен лайшна тӀедехкина долуш долу шарӀан белхаш. Вайна хууш, ца хууш, могушалла аьлча, эццахь цхьа хьадис хьахадала лаьа вайна, хӀокху тӀе хьахийна дац иза, далахь хьахадала лаьа вайна иза. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен бусалба нах Маккахь хьийзочу заман чохь цхьа делегаци Эфиопи йогӀуьйту-кх, оцу Маккахь болуш болу къурайш хьийзош и нах бита а ца буьтий. Цига уьш дӀабахча, юха цигара хьабогӀу заман чохь цигара паччахьо къайлаха иман диллина хуьлу, оцу паччахьо оцу вай пайхамарна воуьйту олий, лор воуьйту, доктор, цу хенахь лор ву-кх иза. Лай а йоуьйту, цхьаъ я шиъ дага ца догӀу вайна. Оцу и лай шена Ӏадда а буьтий, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и лор юха дӀахьажочу заман чохь цуьнга аьлла долуш долу къамел, и далил ду вай юуш йолчу яаманца вай хуьлуш йолу цамгарш хилар. Пайхамар боху цуьнга юха дӀахьажочу заман чохь, хӀунда хьажош ву аьлча. Вай я, боху пайхамар, муха нах ду хьуна аьлча. Ша шен асхьабаш буьйцу. Муха нах ду хьуна аьлча, вай муха хила деза хьуна аьлча боху ду иза. Вуззаца яам ца юу вай юу заман чохь. Уггар хьалха, мац даллаца яам ца юу вай, боху пайхамар. То есть мы не кушаем до тех пор, пока вай гуттар мац даллац. Гуттар мац даллаца яам ца юу вай, юу заман чохь дуззаца ца юу вай, боху пайхамар. Тхо лоьриг хьашт дац дӀавола, дӀавоьдучу боху цо. Ӏелам нах хӀун боху хаьий шуна? И ши хӀума лардеш долу адам дуй, мац валлац яам ца юуш, юу заман чохь вуззаца ца юуш долу адам, цо минимизировать дийр ду боху шен цамгарш хилар. Хир яц боху дац, но настолько кӀезиг хир ю, что кхин бахьана хӀоьттина хир ю-кх иза. Дукхах йолу цамгарш вай юуш йолу яамашца хилар лоьраш сацийна ду-кх, это известный факт лоьрашна гергахь. ХӀунда аьлча АллахӀо хьан дегӀа иштта, хӀокху легашка хьалкхаччалц ахь каждый раз юуш ерг иштта кхоьллина дац адам. АллахӀо ахь юуш йолчунна шен цхьа ахь барамехь, низамехь нис юуш ялахь, адам еха заман чохь могуш латтийчу кепара кхоьллина ду адам. Амма ахь айхьа хьайна зе деш ду. Оцу хьадисо гойту вайна, оцу марха кхабарехь болуш болу пайданашха физически адаман хуьлуш болу боккха пайда. Иза умеренно яам яар. Умеренно яам яар. Мац валлац ца яар, юу заман чохь дукха чӀогӀа вуззац ца яар. АллахӀа ша реза волчу хӀуманна тӀехь тавфикъ лойла вайн. АллахӀа ша реза воцучунна гена догӀийла вай. والحمد لله رب العالمين.